no anda el electro porque ahora está trabajando el sensor. Ahora cuando empiece a calentar, recién lo prendí. Cuando empiece a calentar, ahí se va a prender el electro dentro de lo que es la primera velocidad. Cuando va tomando un poco más de temperatura el agua del motor, ya ahí levanta un poco más la velocidad, y si ya pasa los 80, 90, bueno, se activa el sensor ese que ahora le arreglé. Tenía los cables cortados, tenía un cable cortado, así que lo saqué, lo tuve que desarmar porque hoy viste que está todo cerrado. No puedo mandarte a comprar esa ficha.